Kardom jirpo jirpi, neli Matthew Rongpi. Nanglitum pen asap thek, isi atomoso ason, mate isi abirta keme ason nanglitum aphan neli vanpi do. Lake labangso birta ke kesungpik ahut sita manghumeme pen ning kangsam longji. Kesung kepho ason do-o. Monit atum kesung pirthe athak dopik. Kecho kejun aphan kamatha nang, keso ke-un-e, ehem ning kangsam kave, tangka poisa kave, kadore kepho, kedorde kephophe, mate kam kechunche lapen akaprek kaprek ason do-o lang. Lapen anparta Karbi atum along ke kesung kepho nang ason do-o. Lamki lamphong maya mentor kechelang un-e hi-i, kachinek, huni, kanti, lapen nihu, kachiri akeso, lapen aker angno, lapen chambrukso, lapen chekema kachinek, murti murjom, kepachoi pakin, lapen akaprek kaprek kepho ason do-o. Kesung kepho pulo tangte madu amonit ta kamatha tovar jutkok ason. Labangso kamatha kesung pen ajok e-ok lapen epran ta heno-i. Kamatha kesung thu abidi jutkok pen ajok monit atum amethang apran charmutdet atum ta do-olo. Lahai kesung kepho nang ke keduk ta ave lapen keplang ta ave. Keduk ave, kere ave, kelu ave, kesung kepho asonsi prekjam prekjam puchot. Badu monit atum along sitame kesung kepho phepin abang ke avepin. Abangphutin ta kesung ke kepho angsi. Malomso vet labangso pirthe kehondun anta kesung pensi plengset. La-anchot ta kali, kejutsi ke kethi kejang ta phonang. La-anparta me labangso pirthe along inut Arnam Hemphu Jisu Khristo labangso pirthe athak vang. Alangli bangso pirthe athak vang ke ningkan 2000 aphrang penta monit atum keduk kesung ketheklongsi Jisu Khristo kangjinsolo lapen kanghon akam ilitum aphan paklang. Alangli akangjinso pen ajok ilitum aphan, kangjinso pen ilitum aphan akam epaklang. Si-i ke akeso atum aphan ta pemelo, lapen amek kave atum aphan ta pachecharlo. Lapen alam kave atum aphan ta lam paningjelo. Ano kangthong atum ta parjulong. Akeng tikok atum aphan ta akeng pedam unlo. Lapen anparta ningkan 32 thiklak akeso aphan ta pamedetlo. Hi-i akeso abang aphan ta pamedetlo. Anparta kethitang aphan ta alang ingthur thulo, pereng thudetlo. Lapen arnisi arni abang ke bang 500 armu atum aphan tame an kangchir thektik ahut ok aso jonni lapen hemplang pho vet pen bang 500 atum aphan ta an pechosi pador phluplo. Lapen anparta kaprek kaprek akeso kesung kepho lapen kedorde kephophe atum aphan ta Jisu ke kanghon lapen alangli raplo. Labangso ahut le monit atum keduk kesung keso ke-un-e atum aphan Jisu kanghon chot la kali. Non lapen kaiketa Jisu ke monit atum aphan kanghon un-e. La kadokave alam kekroi ingtungte det tahai. Bonta lake ahok plangvek, kephovek binong lapen Arnam alam, lake Bible along ketok alamsi pini neli labangso alamthe nanglitum along vang. Ibri angdengpi 13 angdengso 8 along jongsi nanglitum porhidamlo pute theklong. Alangli ke monit atum aphan kanghon ajoinesi alangli ke karkli abi athok birisak aso buli kipi ason dak thaksi alangli ke pap aphan saksile ason alangli ke bulilo pran kechipi abang. Pima monit atum aphan kanghon ajoine. Alangli ke karkli ason. Alangli kanghon o-edet ajoksi ilitum along phisar phusar pen kevang Bon alam kehuni aker kechelang un-e lapen Arnam aron ateng pen kepachok thekthe, kachepame un-e, kangthirthe apap apun do-an ilitum aphan icham pangthirji. Ilitum aphan ikecham pangthirji aphansi Jisu ke avi pen icham pangthir. Ilitum akeso do-an ipameji aphansi alangli ke areng amek donang. Lapen ilitum karkli nangji ason do-an apharman alangli ke apran chipi pen ajok karkli petangdetlo pusi 1 Pitor angdengpi 2 angdengso 24 along tame Bible along thekdam long. Arnam Jisu Khristo ke karkli ke inut banghini ma rong isi khei isi aphan chot kali. Lapen iphong phongni aphan chot kali. Ningkan isi hini, ove isi hini aphan chot ta kali. Bonta lake kadokave amonit atum apharman pen sining pirthe rure tik akai apar akai apharmansi alang arkli petangdet. Jisu ke Arnam binong apotsi karkli aphi nithom kechok arni pap aphan kithi aphan anparta me hi-i aphan chepahaisi alangli kithi aphan pen tame, alangli kithi pen tame rengthulo. Lapen ni phlikep an pirthe dosi sining alangli chedamthulo. Alangli monit atum aphan angthek kithi pen tame kethur alam alangli paklang pon tanglo. Akenangsot nei alam neli nanglitum pen thihek kechethanji ning hang ke lahenlo. Pirthe along monit atum aning kehang ason do-an long-et sita amethang apran lapen achethe virdet pulote kopi ale dolang ma? Mark angdengpi 8 angdengso 36 along sonsi pulo. Ilitum methang kadokave keplang kephi lapen ason ason ilitum longpet tame ilitum achethe apran jongsi chepangbodetlo pulo tangte la pirthe ajat longpet sita kopi ale dolang ma? Labangso alam ilitum matha parsik nangji, atheke monit atum arnisi arni thivek nangji. Bible along Arnam pulo, monit atum pap pen ajoksi thi nangkok lapen nangpap ave pu chitinbomlang pulote nangpap dobom pensi thi nangkokpo. Nangli jongsi nangpap ave pusi, neke nepap ave pusi nangli chitinbomlang pulo tangte nangli ke pap dobom pen ahutsi nangli thi nangkokpo. Ning kangsam kelongji ante konat pensi itum ning kangsam longpo? Pirthe along keso kesung kadokave maya kiya chebhong chingchek det pen det ron mai kaike tame jut un-edet asonsi do. Sita ning kangsam konat pensi itum longpo? Pinanso tame, arloso tame, pinso tame, arloso tame, pinanso angbong tame, hem isi angbong tame, thedung abang tame, bihek abang tame, nangli jongsi sungpiklo lapen kamatha atovar jutkoklo pulo tangte, nangli nohok le do sitame lapen ajat apor sitame nangli ning aklong pen Jisu aphan palamso pen Arnam chordom tha, chethan tha. Mekri bu pen nangli kesung alam chethanlo pulo tangte manghumeme nangli ning kangsam longji. Lapen nangli kai along prekjik akeme ason chetheklongji. Jisu helo ne Hemphu lo, ne kepejok abang lo, kithi pen ta kethur abang lo pule nangli ning arlo kroilo tangte, lapen nang ingho pen chikubirlo tangte, nangli jokji. Pima alangli ke kejokji aphan, nangliphan lapen neliphan, ilitum kadokaveji aphan ta kapejokji abang. Pima nangli akesung ahut Arnam nangliphan kerapji si kaiketa nangliphan tovar langdinglo. Nangli alangliphan patiboknon, nangli alanglilong chehodainon, pima Arnam ke nangliphan kangjinso do. Kesung ahut alangliphan hangnon, ne nangpejokpo pusi lun alulong ta ilitum theklong. Kesungpik ahut nangli alanglilong damnon, Arnam nangliphan nang ingjinsoji. Pima Arnam ke nangliphan nangmatha. Thihek pen neli nanglitum pen la-ansi Arnam alam pachethan chotlo. Apor do pulo tangte ko neli nanglitum aphan lason dak thakthihek Arnam alam vanthuji. Chorolo, kardom. Arnam hirjume nanglitum along ta pidun nang.